Ahlan wa sahlan maulidi Nabi, bulan yang suci lagi mulia, malam nyota-nyota peringati dakwah di Nabi Rasul Mustafa. Nabi Muhammad anu Abdullah, di negara Makkah lahir Sayyidina Abdul Muttalib, kakek di Nabi. Aminah ummi ibu Sayyidina Nabi Muhammad anu Abdullah, Aminah bunda Nabi yang akhir masa, penutup segala anbiya. Nabi Muhammad sidro anak yatim piatu, hana ayah dan ibu, hudib nasibatan karam. Ahlan wa sahlan maulidi Nabi, bulan yang suci lagi mulia, malam nyota-nyota peringati dakwah di Nabi Rasul Mustafa. Nabi Muhammad anu Abdullah, di negara Makkah lahir Sayyidina Abdul Muttalib, kakek di Nabi. Aminah ummi ibu Sayyidina watalahi Nabi babibin hai ummati, tanda syafaat Nabi. Ketanya Umar Sayyidina watawafat Nabi juga babi ummati, hanan hai sahbati, dan keluarga Sayyidina. Ahlan wa sahlan maulidi Nabi, bulan yang suci lagi mulia, malam nyota-nyota peringati dakwah di Nabi Rasul Mustafa. Nabi Muhammad anu Abdullah, di negara Makkah lahir Sayyidina
Nabi. Aminah ummi ibu Sayyidina, Aminah ummi ibu Sayyidina